Solunuma bağlı uyku bozuklukları, uyku hastalıklarıyla uğraşan hekimlerin pratiğinde en çok yer alan uyku bozuklukları. Birçok solunumla ilgili uyku bozukluğu var. Mesela horlama, uykuda solunum bozukluklarının en hafif şekli. Horlama daha sonra solunum zorluğuyla birlikte olduğunda, solunum için aşırı efor harcamaya başladığımızda ortaya çıkan hastalığa üst solunum yolu direnç sendromu diyoruz. Eğer uykuda solunum sırasında nefesimizde azalmalar, durmalar ortaya çıkıyorsa, ki bunlar gecede bazen 30-40 tane, bazen 200-300 tane, bazen çok daha fazla sayıda olabiliyor. O zaman uyku apne sendromundan bahsediyoruz. Uyku apne sendromu sebep olduğu sonuçlar, riskler hem hasta için hem çevresi için hem toplum için çok ciddi olan bir hastalık. Onun için bizim pratiğimizin büyük bir bölümünü uyku apne sendromu oluşturuyor. Uyku apne sendromunda horlamayla başlıyor ama sonra nefes durmaları ekleniyor. Oksijen düşüyor. Oksijen bir kez düşmekle kalmıyor. Her nefes durmasında düşüyor, sonra tekrar yükseliyor. Belki sürekli düşük gitse bu kadar riskli olmayacak ama oksijenin bir düşüp tekrardan yükselmesi organizma için daha büyük bir risk oluşturuyor. Gece olduğu için tanınması çok zor. Belirtileri hiç spesifik değil. Birçok hastalıkta görülebilen türden. Üstelik son derece sinsi çünkü yavaş yavaş gelişiyor ve o nedenle bugün hala dünyada uyku apne sendromlu hastaların %90'ı tanı bekliyor. Nedir bu belirtiler? Bir, horlama. Bu böyle sıradan bir horlama değil. Şiddetli bir horlama, solunum durmalarıyla kesilen bir horlama. Beraberinde hastalığın ilerlemiş olduğunu gösteren birkaç tane belirti var ki ben onları çok önemsiyorum. Birincisi geceliğin terleme. Eğer boynunuz, başınız, göğsünüz terliyorsa. İkincisi geceliğin tuvalete gidiyorsanız. Aklınıza hemen diyabet veya prostat gelebilir. Ama mutlaka uyku apne sendromunu da düşünmek lazım. Çünkü uyku apne sendromunda geceliğin bozulan çıkardığınız idrar miktarıdır. Tuvalete laf olsun diye gitmezsiniz. Sık sık idrara gidersiniz ama çok miktarda idrar çıkarırsınız. Geceliğin idrar çıkarmak demek kan konsantrasyonunun artması demektir. O nedenle uyku apne sendromunda en çok korktuğumuz olaylardan biri gece tuvalete çok çıkmak sonucu kandaki konsantrasyonun artması ve damar tıkanıklıklarına zemin hazırlanmasıdır. O nedenle gece terleme ve gece tuvaleti uyku apnesinde çok önemsiyoruz. Bununla birlikte sabah yorgun kalkma, sabah ağzı kurumuş olarak kalkma, sabahleyin kolay uyanamama, gündüz yorgunluk, gündüz uyku hali, fırsat buldukça uyuyakalma. Gündüz uyku hali genellikle hastalar tarafından kabul edilen bir belirti değildir. Ama şöyle söylemek gerekirse, gün içinde boş kaldığınızda uykunuz geliyorsa, toplantılarda bir şey izlerken, bir şey seyrederken, birisiyle konuşurken, bir sinemada, tiyatroda, arabada seyahat ederken uykunuz geliyorsa, uyku apne olma ihtimaliniz çok yüksektir. Genel görünümleri açısından tanımak mümkün müdür uyku apne sendromlu hastaları? Evet. Uyku apne sendromlu hastaların gözleri kapanır, göz altlarında torbalanmalar oluşur, renk değişiklikleri olur. Bunlar genellikle kısa boylu, kısa boyunlu, göbek çevresi geniş insanlardır. Boyunları kısa ve kalındır. Ama en önemlisi alt çeneleri geriye doğrudur. Yanak mesafeleri uzundur. Bu yapıda insanları gördüğümüz zaman biz kolaylıkla tanıyabiliriz. Eğer yüzleri, renkleri soluksa, göz kapaklarının altı morlaşmışsa o zaman
mutlaka uyku apne sendromunu düşünmek gerekir. Neye sebep olur uyku apne sendromu? Hipertansiyon, ritim bozuklukları, kilo alımı, diyabet, uyku apnesinde en sık gördüğümüz komplikasyonlardır. Ve yine her nefes durmasında kalp yavaşlayıp tekrar hızlandığı için bir takım kalp ritim bozukluklarını uyku apne sendromunda sık görürüz ve maalesef bu nedenle de bazı hastalarımızı uykuda kaybedebiliriz.